Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Cóhid Moulovi Nurus Salamor fua. Message san de, zeddúr añár Rohingya ma ebong boinor boyoci asó, onoráre er uore añár message san foóñsai. Dui ek din age añí ekkán message fura koumor sámne di sári dilam video sohokare, video loiyóre. Yián kiyólla saijjí, yiánor uddecco an ki, yiánor hadof. Ó ma boin ókkol, 9 Oktoboror mazé, Oktoboror fore ze hámla gua Arkanor zobinor mazé soille, yar fore zaiyóre, 9 Oktobor óite onorár fuaindóre, onorár giyattú hári loiyóre, oinor mazé félai diyé, onorár fuaindóre, masum masum gura gura bacca ókkolóre, onorár kulottú loiyóre hári hári félaiye onorár sámne di. Onorár zor fuaindóre rape goijjé, e Mog Bormaye miliyóre. Onorár zamai ókkolóre onorár sámne di zogora diyé. Onorár uruna hári loi, onorár hezab hári loi, onorár burka hári loi, onoráre lenda funa gorí felail de. Ei cómoi yiánor mazé añí fura koumor sámne di dui ek din age ekkán abas di de, yiánolla buliyóre, onorár zamai ókkole, onorár fuainde, onorár nati futi ókkole zebábe ekkán añáre galali gorí aiccé, añí uggwá cóhidor fua, añár ma bafe, añár bafe, onorár ijjot e 9 Oktoboror fore ze giyagin óiye, inore basaibólla buliyóre Arkanor zobinot zaiyóre cóhid óiye de, Arkanor zobinor mazé zaiyóre cóhid óiye de, añí etim óiyi de. Cúdu ekmatro kiyólla giyé, e 9 Oktoboror fore ze gótonagin goitté Arkanor zobinor mazé, cúdu ekmatro inore basaibólla giyé de. Ó añár ma boin ókkol, onorá e fuare ke felaiyón? Onorár fuaindóre dawat don na. Aijja onorár fuain Malaysia giyé, Malaysiattú dhoilla bodhoilla alfaz ókkol use gorér. Onorár fuaindóre onorá call gorí gorí óre buzón. Onorár zeén gorí zulum ókkol goijjé, e zulum inor biruddé zaiyóre hotá hoiyé de yiánolla buliyóre. Añár maáre dóriyóre galali gorér. Añí oboido cóntan buli hoiyóre, añí zaror cóntan buli hoiyóre, duniya gabura midiyar mazé duñrar. Añí kiyólla buli hoiyí? Onorár ijjotoré háni goijjé de yiánolla buliyóre. Onorár ijjotoré beijjoti goijjé de yiánolla buliyóre. Onoráre lenda funa goijjé de tolla onorár fuain ókkolor guli gari mariyóre. Onorá 9 Oktoboror mazé hári háriyóre hodin toklif fai faiyóre Bangladecor simantor mazé accílan de. Tohón onorálla buliyóre añí Ayaz Mahmud, añí Cóhid Moulovi Nurus Salamor fuaye onorálla gari bóri bóri zaiyóre nasta faní ókkol ókkol loi giyílan de onoráre basaibólla. Añár ma boin ókkol aiyé, ze ma boinor ijjotoré basaibólla buliyóre, añár bafe cóhid óiye, añí etim óiyi, onorár ijjotoré basaibólla buliyóre, Thenghali, Baluhali, Jamtolir mazé zaiyóre onoráre ki goijjílam de, onoráre ógair ókkol tuli diyé de, onorár fokké zaiyóre hotá hoiyé de, endilla mozlum. Añár bafor decor manúic buli hoiyóre onoráre bukot ozali óilam de. Ó añár ma boin ókkol, añár ma bafe eguni kiyólla onorár fuainde galali gorér, onorár zamai ókkole kiyólla galali gorér. Añí cúdu ekmatro yián saiyí de, añára kuiror moto no moriyóre, cóhidir mora moriyóre, cóhidor mora moriyóre duniyaittú zaibólla saiyí de, añáráre Arkan loi félaiye de, añáráre zulum goijjé de, yiánolla buliyóre, onorár fuaindóre icára goijjí de, yiánolla buli añáre hondilla gorí alfaz ókkol use gorí aiyér de. Añí de cóhidor fuaiyóre, añár bafor hañsé onorá prosno ki diban, háilla kiyamotor moidanor mazé onoráre prosno goille. Ói ma boin ókkol, ó añár bái ókkol, zun añáre galali gorór, ki juab diba tuáñra Allar hañsé? Tuáñra ki juab diba? Añár maáre endilla alfaz ókkol use gorér de. Aijja añár maa etim óiye de, añár maa aijja zamai sára óiye de. Hodin toklif fai fai rati onorálla buliyóre Turki foijjonto aiyóre fonná gorér de, nizor mofatolla no, onorár mofatolla buliyóre aijja hotá hoiddé duniyar sámne di. Ó ma boin ókkol, onorá hodin toklif fai fai aiccón de, onorá itke fore félaiyon de na. Ene Rohingya kempot aiyóre zedikkín toklif faiyon, onorár zamai ókkolore ore Arkanor zobinor mazé mari félaiye. Ar hodún cóitan ókkole, bodmac ókkole onoráre bibinno dóronor húmki di diyóre onoráre rape zena ókkol goijjé de. Inor against e zaiyóre tiyóre hotá hoiyé de yiánolla buli añár maáre dóriyóre, añár bafore dóriyóre galali gorér. Ó Rohingya nojuwan ókkol, tuáñra aijja hoçé gila goi? Tuáñra aijja hon zagat zaiyóre tuáñra gúm zai deikkó? Endilla baba, endilla goríyore añár koumore zulum gorér de. Ó elomdar ókkol, e Kuran hádis foróinna ókkol, aijja en goríyore zulum nijjaton nipidon gorér de, inor birudde tuáñra no katiyo. Ar zedukkún ma boin ókkol asé, e message san tarár hañsé foóñsaiban. Ó ma boin ókkol, onorár ijjotore cúdu basaibólla buli ore, onorár ijjotore basaibólla buli aiyé etim óiye de. Bafore baf dhakibar cúzuk no, nizor bafore baf dhakibolla buli cúzuk no. Kiyólla no? Onoráre cúndor goríyore Islamor bútore, Islamor mazé ze bidan nin óiye, en goríyore rakíbolla, bestini gorí rakíbolla bóliyore, añár bafe zaiyóre 94 mazé ki goijjé, jihadot zaiyóre cóhid ói giyói. Ar kissú kissú cúhada ókkolore bátor tebilor mazé búa gorai diyóre, fodar fai fai diyóre, Mog ókkolore lagai diyóre maijjón onora. Aziya ín onora fore félaiyon, ín onora aziya itihas onora aziya sóon. Aijja onorar uore aiyóre forer. Aijja kibábe onora endilla gorí nijjaton nifiron inore sóijjo gorí faron? Onora keéngorí Islamore buli zai faron? Onora zulum goijjé de keéngorí buli zai faijjon? Fuar ma boin ókkol, onorar zamai ókkolore buzon, onorar fuaindore buzon, onorar nati futi ókkolore buzon, onorar bái ókkolore buzon. Ze party ze ziba goriba goro, hono problem nai. Añárattú ehón hasil de ki, añárare, onorare zulum goijjé de, añárar woton hári loi de, añárar Islam hári, añárar mosjid madrasare tala mari diyé de, inor poripurno bodola loibolla buli ore, zedukkún fuain onorar góror maze upojukto óiye, kún beggún training or maze tuáñra bair gorí do. Noile Allar hañse bái giya fori zaiba goi. E Rohingyar ma boin ókkol, ar bicéc gorí message yián onorare didde, onorar fuaindore buzon, onorar zamai ókkolore buzon, onorar nati futi ókkolore buzon. Endilla gorí ar soli no fare. Aijja añára hon zagar maze aiyóre fori giyí goi, añára endilla zulum faidde, añárar nijjaton nifiron goredde, fottekkán zagar maze lati maredde. Ar bicéc gorí Bangladece ze ekkán muhábbot dahaiye, aijja añár bafore ere Arkanor zominot mari félai de yíanolla buli ore, cóhid gorí félai de yíanolla buli ore. Aijja añárattú Arkanor zominottú eçaiyóre, aijja añárattú Arkanor zominottú eçaiyóre Bangladecor maze ki gora foijje de, añárattú táka foijje de. Aijja añárare Bangali buli sombodon gorí ore hotá hoór. Onora itihas fori soón goi, 94 cúhada ókkolor hono duc no accíl. E Rohingyar nojuwan ókkol, ma boin ókkol, 94 cúhada ókkolor hono duc no accíl. Onora zebábe engorí ore zodi tará zebábe jihador moidanot gil, engorí zodi onora zodi fukot hoza rakítam buli ore aijja añárar endilla borbadi do torbadi no óito. E hotálla añárattú ettefak ówa foribo. E ma boin ókkol, ze zedukkún party asé, zarattú field asé, tarare fieldor maze foóñsai de, ARSAr fuain ók, ARSUr fuain ók, omukor ze tonzimor fuain ók goi, onora fathai diyóre, onorar fuaindore poripurno ki gorí lon, zar zargán tattú tattú bodola lowa foribo, hámaka bodola ítarattú diya foribo. Ekkán bosór cómoi lon cúdu, ek bosóror maze onora 40,000 fuaindore zodi ekkú sáte giya zodi ek bosóror bútore loit faredde óile, training no gorí ekkán loit faredde óile, fottekkán zinícor zodi poripurno jihador moidanot zade endilla zodi gorí faredde óile, incállah añára kamiyabit zaiyum. Yar fore fore zaiyóre añárar maiyafuaindore yó incállah, añárar maiyafuaindore zeén gorí ítara rep zana giya ókkol goijjé, inor bodola loibolla buli onorattú yó incállah Islamor maze zendilla hoiye endilla gorí toiyari lowa foribo. Ar bicéc gorí ore onorar zamai ókkolore, onorar ma boin ókkolore, onora inore foóñsai diban. Añí ar ekkán hétab gorí ore hotá hoiyum. E ar ebon ARSAr báiyain zuna onora lidar ókkol asón, onora añár hotáganor maze honnánti duc faiyón de yían añáre fua foribo, onorattú buzái diya foribo. Noile onorar fuaindore onorar muk zuban yíanor bondo goron. Noile onorar beci itihas ókkol, history ókkol asé, kintu ki inor ikká no zair, ín zodi hoitó saidde óile beggín open ói zaiboi. Kintu arekkán ziníc mone rakíban, kemfor maze hono party, ARSU hon, ARSA buli hon, ARA buli hon, Islami Mahaz buli hon, koumor uore zulum aiyé de endilla hono haz no goríban. Añára kemra boói raikké eçe, étalla buli ore fottek din añárar hañsé hotá ókkol aiyér. Kintu hotá ín zodi añára zodi fac gorí dile, añára fottekkán zinícore incállah samne TV channel ókkol banaiyum. Eçe Inglishot, Urdut, Turkishot, tarfore adar adar bácar, Raciya bácat, ze ze bácar maze añára gorí fari endilla fuain ókkol añára toiri gorí loir. Bormisot to hotá hoiyum añára incállah. Étalla buli ore onora huciyar ói zon goi, haz goron. Zarattú field asé tarare fuain don. Fuain di diyóre zedukkún party ókkol asé, fottekgó partyr tonzimor munazzamor boro boro manúic ókkol asé, ín miliyóre onora yíanore ki goron? Clear goríyore, zattú zaga asé, tará zagar maze onorar fuain dhúkai diyóre, training loiyóre dada onorar fuain onora buzí lon. Hono somosya nai. Añí ARSUr báiyain ókkolore hoiyum, onora field kúli di felon. Fottekkán fieldor maze onora hono forok no goríyore fuaindore ki goron? E hotálla añár hotá beci lamba ói zargói. Añí bicéc gorí abar hoiyum, ó ma boin ókkol, onorar fuaindore, onorar fuaindore, onorar nati futi ókkolore mana goron, endilla alfaz ókkol use no goríbolla, ze alfazor duara añára samnor mumikká zai no fariyum. Onorattú oikkoboiddo ówa foribo. Añárar ma boin, onora góre góre zaiyóre hono hoijja no bazaiban. Onorar foti sohanubuti, onorar ze maya momota bálobacá ziyán decót accíl, yían same to same, eçé onora endilla ekkán toiri gorí loiban. Bicéc gorí e message tán añár ma boin ókkololla buli ore hotágan hoiddé. Kiyólla, añárar báiyain ókkol zun asé, ín bibinno dóronor fitna fosador maze foriyóre dóngcor fotót giyói. Únore añárattú tuli ana foribo. Ar zun elomdar ókkol, elomor torbiya ókkol don, onora cúndor goríyore, onora endilla goríyore fuaindore toiri gorí lon. Cómoi aigiyói, añára cómoi ar beci dure noó. Hone ki goijjé no goré, inor fokkó no zaiyóre, añára zoldittú zoldi ei Februarir mazé onora ekkán endilla siddánto lon, incállah añára ei bosór iyanor bútore, agami bosóror mazé añára juddór moidanot lamiyóre, incállah añára Arkan loit fariyum, Arkan loit fariyum de honó cók cuba nái. Añí arekkán hotá hoiyum, añár abas iyanottú. Añárar zetodin foijjonto tuáñra ei bot gorma ókkol, tuáñra zetodin foijjonto añárar right no do, añárar Islam, añárar mosjid, añárar madrasa, fottekkán zinícor zodi añárare ogrodikkar no dile, añárare freedom no dile, añára totodin foijjonto tuáñrar loi fight gorát tákiyum. Iba Mog buli hoó, iba Borma buli hoó. Ei abas iyanottú añí onorare clear gorí dir. Honó halotor mazé añár bafore tuáñra zendilla gorí maijjó, yáttu ar serious onorar uore azab aibó. Etollá Borma Arkan hoó de iyanor mazé bibinno zati ókkolor ki asé, bosobas asé, añára fottek zati loiyóre ze zar zar dórmo ete falon goríyore, cúndor goríyore añára tákibolla sai, zar zar dórmo ete falon gorí, nizor odikar loiyóre, cúndor gorí Arkanor zobinor mazé táibolla sai. Zodi yián zodi gorí no dódde óile, yián zodi no dódde óile, incállah añárar zibá toiyari óibo, toiyari íbar mazé añára zibá lamiyum, íba ek dinor bútore incállah fana gorí felaiyum Arkanore, Arkanore Islam, incállah Islamor zanda uraiyum Arkanor zobinor mazé. Añár hotá beci lamba ói giyé, dua goríban. Ar message iyanore fottekkán channel zun asé, zun hókor fote asé, tara channelor mazé onora share gorí don, zanai don. Añárar maa boin ókkol zun gumot asé, onora gumottú tuli don, Islamor dawat don beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.